Guru namin, paupo namin. Siya kami sinurusoro. Siya nakabulong sa luna. Malusorohan namin. Kasi siya nabulong namin. Yulos na pisahan namin ng soro. Asa doon ang mga tanak. Asa masiwag pa ako lang mga ramona. Kung sa ulit tulos na pinatapan namin sa luna, sa tuhula sa luna, mamatay mga tayo, mapauja kung paspasunat. Kami ng sulhara. Nunga hujalo hami. Al-Wajir na tinasa muna. Tuhami pagkalimang muna. Matanyang matukamu. Tulang. Natulang. Asang diyan ma. Ipudian ninang nami. Yang aduon. Nasarong aduon. Asa lang kesadara matang kami. Kalimbo 5,000 na kasubuton. Raja namin. Dorong namin dihatani herbogir na tinasa muna. Asakir haratok ini. Momo haratok tubuh. Oras man kami ito dipedingin. Pagkalimang muna. Nga ujat manang kedimatu. Raja nami raja di hula-hula. Di hula pasu-pasu. Yang dihata pasu-pasu. Kata penggawian na pinasamu Tuhani. Pagkalimang muna. Huwag ulit ang kami matong raja nami. Asang jema. Nang tusadana kami tong. Kung kami mapasubasa na sinasaan mo na asa sao matong raja nami so nilok nila dua-dua. Asa yang bisiswa raja may nanoja tuhiyok-kiyok. Pasok-pasok muna sa luhut na amat na raja ng nata sulibana. Majak ko matong dihami badan ng sumalipak prabiyo. Raja nami, ang ulit yung namin masaluhut na so ang hatanin na dua-dua na matong. Asari lang menawal hato, dulog na marubian. Sekarang tergaling muna naman jaro. Saya matibagkat na madirajain na pangalihan. Retro mahami, marsoba, sa pusada jari-jari, sa pusada, sa puluh jari-jari, sa pusada si majujung. Maulah betul, maulah marsoba, iharorong namin raja namin. Hidup na dua-dua doang, yang sudah puluhnya susah jadi kadia. Yang sudah rohami, pasasokan yung hula-hula namin, yung kekakanan namin na susah dia. Jalani raja nami, asal mengarari waraja asal rohan marsoba. Ada titik na tinova dari mana sasatannya. Mau lebih ke sana, nggak mau pasal kami. Saya akan bertama membuat pasal.
Oras na kami hulog sa lupa masalo. Siya mo, pagkakaya madagada mana-mana. Udah namin. Kami dari sop kami sa luhur na sibato ni guru muna di malung waktu namin. Raja Manurun Sitohang na tutuan ni Huta Sarikat Sulit alay do hakunya na pala niya. Kasatan yang karena sarok bisa pasatan nabi. Coba nail. Jadi ima dihamu. Di sono nga di pabungkani anggaran sa Sarikat Huta. Jadi tuk songono benda boy di Batuba Sarikat di Las Maro hamun sa Lunda. Gabe jaloras. Joka Nasirkok di diulang di Saruman di. Kalau kami sibato ni guru sa lepas satu tempat namin. Do Sarikat Sulit do na tutuan ni Huta. Baik damang musik lawan musik. Nama lo mencari, bodoh. Jika kamu son itu kami berbunga-bunga nang tangan kami. Alani, saudara nabi tu kamu nanggil mas ya. Bilang kita bini batama tu kamu nak kapas pasuna. Hari orang coyot ajo mah, bangun nomor satu mah dia kata jurobian. Horas mami nama calo, merlibatkan nama kamu nama kalian. Matutu Raja Lima. Kami kau pada petok kamu. Mana soal dia pe, nang kira satu nami. Lasma rohamuna. Sorry bila mo na malupai Raja namin las para ni Raja yate. Gabi mah. Mau pasok-pasok Raja ni terpasat tawi mga sa sityo. Gabi. Las Raja nami na kujalo kami nakiko las pindot. Tado na mulo ni Raja nami ang giya ma debatama na balita kapasok-pasok lubi kapagalan ni Raja nami las gajang niuru saha so gajang niuru na jutok kita. Pasaran ni Leyang. Oras mami macam perasaan ni Raja ini. Balibagan demi Raja na kalian. Sididik mana juga magulang-ulang pengarahuna. Tungsoni pinaboy terpatu mahami itu. Hamu nak kadongan nami keluarga serikat doh boru nami. Saya Tuhan teman namang koi pasal. Isudi holong niluhan na pinasahat mo Tuhan inapumot malitin ang malundungul inanamyo. Dito ay horohan, isyot tokoro, dami na siya kay Tuhan sa luna. Madite paso-paso ng pinasahat mo Tuhan itong namin. Ibato pa daw isyot si Manganag o si Lumon. Paso-paso mo tumora sa mga kami. Asanok pagkuto tumamatang namin. Buat to si Hamin na mamula o pagtulong mo niluhan, nagtarap
be masuk pasal mutu kami. Mau lihat teman iho. Kenapa Tuhan asal kami bagai setik Tuhan dapat ya Tuhan. Dibagi kami Tuhan asal kami bagai setik Tuhan dapat ya. Mga Tuhan cumolo Tuhan. Diharap po Tuhan sa taon ng naposami. Manang Tuhan sa taon ng huli Tuhan bagai setik Tuhan. Ayan Tuhan dapat ya Tuhan. Asa Tuhan bila ko Tuhan kukuha at tulungo ito keluar dari sila Tuhan. Nang sumi bagai setik Tuhan. Ang kacara lang yun Tuhan asal Tuhan masak kopi Tuhan. Namanya Tuhan. Ang karencana di bagai seluruh sila Tuhan. Itikap ya Tuhan. Tuhol masa tunang Tuhan sa gulo namin Tuhan. Iwan hindi mula ni Yesus Kristus Tuhan namin. Hindi juga mula sa Lord. Manot tong glory sa Lord na haleluya. Matihan na bona ni Hoston nami. Sa kami dongon hitan na padang atubu naron kita tuli dongon. Takas dulu boto hamil. Ima son omat tanah stang di jerota. Dihamuna keluarga besar opung muara. Bolo pennon, mana nasa dia pennon. Siap kami dongamu, sa kami dongat tubuhuna naron kita tuli dongon dalam nami mangurupi hamuna. Ide penaboy ipatu pahami anggi ma. Gabi marurak marpargui salhuna ka pasu-pasu nani penasahan ulah-ulah tatu hamuna. Song-soni. Nah siap kami dongat tubuhuna songon. Palas sorrohamuna bolo tu soni pe. Manis mau tugula acim mau tugara. Hatani na tu na naman doktor. Sinidi man na siya bagulang-gulang pangarahuna. Tu soni pinagoy tarbatu-batu kapag diangan buru bere-bere na tanong kita juli nongon. Sa Tuhan taman naman kogi pas-pasuna. Soni ma. Songon hatan namin patujulo. Boha, perjulo kita di pasato natin. Gabi masalah orang. Dia muna permusin namin. Naik mahami pasaton. Songon silu di tangan namin dalam namin mengurupi. Ima keluarga besar pumuara di Tigyon. Bayang ma edeni. Kami. Mon, nanti kotok ka, nunggu dalam nak nak kami happy doang tubuh muna. So ni mak. Mau lihat mah dia berbuat tubuh nanti di rohamu naik. Ina rohamu, ina manuturi ulah tadi bagas sadarion. Mengajar-ajari kami siap pinopar ni dari nangon. Mau lihat mah tutur dia bapa nabi, dia mu akan mengudah nabi. Naruh marga dia na soni akka angkidol raja sonang dan pekalu nangon. Ina manir mengajar-ajari ulah tadi bagas sadarion. Hingga taruli nasoni roham membuat sokan perbuih holong muna iba dalam muna manupagi apalahanya saya kata dulu ya orang semahanya prasu nama calo maribak gada maruat tubuhan alani diamur kat tubuh nami ingarwa nami yang asasa aku sepasang apa kita dapat kat tubuh naromai mana panopak soni mahir elek payun nami mana panopak tubuh nami berdama jo arang diri jo.
putaran angibun angidulita buru bere narong dita ciberongon saya songon sadama hita songon sadani ai unang berdua songon jadi tua asal orang nami masa kami dongat tubuh guna bangun nama hal tuma dia kata di Robia horas mami nama majalo pandipakat nama dia guna nama kalian songon mah atas yang kami tu hita salah guna hita nama dongat tu alani asa sipul tahu bisa di perjalanan tahu muat tu panuhatan baik mah godang di studio las paduhu ma tu hasahatan gabi Ternyata mah dihita, soalnya manang dihita na marang-maranggi, ipaparan na marata, perlu mo di baban iba. Di maulati mak, suang-suang ma nang dihamu kona suh kami. gabi Tulang muna manang nahula-hula muna. Upat tuh kami ma hatawong hatan nahuli hatan nadingkat tuh hamu. gabi lolo Sang nami apu hamu man mong saya ka hatan nadingkat. Nong pinasahak ni hula-hula muna sa luhu. gabi Jadi maulati man itu duhur tiyo men nalote. Hatan nahuli hatan nadingkat nong pinasahak na kahula-hula muna. Apu hamu may matongan ni jabu. Sa kami tulang muna manakula-huna maulati mak. gabi masalah horas bapak kami ujuh ma ini buru nami di son asa parzulun nasida Taburatan pamurun. Jadi kami sian pamurun ni si matuakon kami medok tuamu aka opung nami tulang nami sudah matutu hamu aka hula-hula nami bersiang giat matutu tulang opung aka hata puda napi nasahat muna tuhami boy matutui pausor-usoran nami di bakal seruan nami jala di panading ninang boy hami boy mardame sono kapin leparna boy marsiololoan tuduluk tuturun songon hatani pangapuam madaon nami akatulang opung jumani 10 pitu menatu jumani 10 alu hata nauli hata pasu-pasu napi nasaha muna tuhami apun nami may martongan di jabu Mati itu. Kita tuh mandok mulai itu kita tamat tapak pengabasan. Nala dilewat dobe di kita sada tiki di bagas sada dion. Lima nalau pabor haton rumah namion. Lima tu bagasna peristaan na terakhir. Sudi hata poda nanti pasahat mo na tuhami. Anggia matutu boy di pasor-pasor hami, jala boy hami marsada, pardame sonang, lima nalau tabor haton dari nangon. Tangadong atas sudah warna nami tuhamu nalubi, kolon mulai atu godang dodohon nami tuhamu lima saat ngata. atau mulai kita tutuhan ala totong do kita di pasar sari mulut satu tikyon dihamuna hula-hula nami salhutna lumubima nang hula-hula nami bergamani disudia kapasu-pasu na kinasa muna to kami angki may maparbuhi to kami selalu lumubima to paparan ni nang pestang di zelot angki may non gabe matporhon akka hariding ka dinasida angki man di margiti kitanyang muna kitang hodi batang may non diaka angki namin nasoda po tanak kalu dengan angki ma dipudin ini omak namion gabi matarbuhi gabi tos nasroha tuakar namang ini amang raja inang sorry padat molope dangbuy bukai kami nasumando beto hamuna martang yang hamuna tu bata asa tuaka area namang ibu tu area namang rodo pe buy tarpat pahami lubi buingkan siang nawas pasat kami didikion mulai siang nawa akka pangal honami lubi nyon naka botok kuang dan ikriso dong terkuit tercalon nabi salu naka basa-basa dok kapas-pasu na kesana muna alema hiti hatang di wata roh hamuna tu bagas namion lama mereng omak namion ibat kamuna kapas-pasu tuak kami lubi matu paparan ni omak
anggia emak kerajaan nami yang kenang sobi pada kata-kata basilas rohamuna ita bede bata atau mana kahi pasang kacang nyur asabi musi laho atur tureo nak kulon nami tokar nama ibu aron do ateng tu nama dokon ay marjulat julat menne julat ayat nero di pasuk kita berdabu hata nauli na ringgan hata pasu na kinasakmuna tuhami salhubna lukubi matokang kudison ibotok kudison hubo kami may martokan ijabu turtuin na tiyo-tiyoin na lote hata nauli hata na ringgan na kinasakmuna tuhami salhubna lukubi matokoparan nyo namin yon saya unang mamubang, saya unang mamose adorang so betul hali tuhamuna hululan namin arum hatinggala tuhamuna kaparuwas namin ama ina napasobulong jakaburu nami bere nami dangboy songonon ulonon borodang diurugi kami martanyang matutong tu debata asang tuhamuna natutuan hutang nami kaparuwas nami STM narong di berlapnon anggi emma ditabay tuhamuna kamang inang akapaso-paso na tuhamuna posdoro nami tuakan namang ihut buhay totok kita bersaring roha lamang ulag kaulutang tuaka area namang ihut bola pehata mola te pasat kami tuhamuna ka ama nami na nami paruwas nami bauru bere nami ditikyon saya tu kata mana nama masuk kita salibna soni mahata sa kami bona dia suguton na baduawan dihita dengan bawa tubuh suatu kita mulak kita non nungsip pula non tataruhan non omak tau tu ngara perstokinan nei ala neng panakonok tado lima hula-hula tamar kamanik strik-strik neng marata asarapak doh situ ham asarapak kita non laho manomono beda sida ima sida hono putu kita salhuna ata para pudi songirat na tuwa sa ni sulumem namay sa sa matugotel nung masahat taulahon adat batak sarumatu di omak namyon saya sampai itu panggabian sampai itu perhorasan soalnya mah atas yang kami siang bonan yang sudah tuhamuna udah nabi margamane mola tema Wah. Songon lagu na pinanggawa na siya kami si Lelo idolo ng hanap di mga kurang piyamang na dumang ataukan. Puji Tuhan.
berkata sama mata asa Tuhan kalau mga lihon dan buku figuran tuh keluarga natin na ikuti. Puja sa nga Tuhan, pasatunay Tuhan, di baga sa tito Tuhan. Alam nga Tuhan, di ramang horas sa tulungan Tuhan. Bangsa Tuhan, di jauh horas sa lakan Tuhan. Pada saat hari berbagi ini Tuhan, Engkau menjaga segala yang kami. Bahkan Engkau Tuhan selalu memberikan yang terbaik karena Tuhan Allah pada surga. Menjalani tito Tuhan, umat Tuhan. Saat kawan dihuriam Tuhan, iman Tuhan yang pendeta Tuhan pada saat Tuhan. Dalam kau jemput Tuhan ke hadapan Tuhan namanya Tuhan. Jalankan kasih Tuhan Tuhan menemui satu orang keluarga Tuhan. Bahkan satu orang dihuriam Tuhan. Kami merasa kehilangan Tuhan. Kami merasa lemah Tuhan. Tapi saat ini kami percaya Tuhan bahwa Engkau Tuhan telah Tuhan memanggil daripada hamba-Mu Tuhan, yaitu Tuhan ibu PKT Tuhan. Semua Tuhan keluarga yang ditinggalkan Tuhan, Engkau jangan berikan Tuhan ketabahan Tuhan. Ima Tuhan mari hiti-hiti tol si por barisak koy. Naksori Tuhan ima Tuhan namin Tuhan. Ima la chuwa Tuhan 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 nalaw. Ima Tuhan nalaw. Duya Tuhan, Homa Tuhan naman namin Tuhan. Asa Homa Tuhan bergogoy Tuhan na akta Tuhan resiya Tuhan. Naksori Tuhan akta Tuhan. Ima Tuhan hatang Tuhan ima Tuhan aman ay pinita kami Tuhan. Pandita mani Tuhan. Engkau berikan kekuatan Tuhan, asa Tuhan kami Tuhan dan tumayo kata Tuhan, margo Tuhan kahiti waso, atong Tuhan, pinuji ko ang sa Lord, manotong mo di sa na haleluya. Amen. Puji Tuhan. Haleluya. Nagano kita idang mangon didirita. Jalagano kita idang mate didirita. Ya mangulo kita mangun di Tuhan itu. Jala mate kita mate di Tuhan itu. Asa mangulo manang mate kita. Kung magitangan ni Tuhan ini, Korsea na kita di sini, puji Tuhan. Haleluya. Kapag siya, hindi sibidik ko, so, nariting, dan ada mo ganyan siya kamatian, hindi ka pag-usay, hindi daw, hindi yung, Amin masyarakat ni Tuhan, nagadisin pa na ako. Kung mga nakita mo nakita di sini, mula manguling pihita mo yung mga nakita, hindi maksud na. Hindi kita berjuang mati Kristus. Kasi mana juga dan nama ngulu, nama tidak maksud. Dia kena posisi. Dia posisi mahita jahatan ng dokmen. Dama dombe. Haleluya.
dia. Cepat Soti. Amin. Martangnya amat kasih kepada tabelian. Ala dipakilal roh nami do dinggen ni basam. Nasumarihon nasangulu nami. Namangalihod dami dihami saluhudna. Uwi mardami sonak kami diulaun habatakoni. Mang Tuhan disun. Taron nai mai naton dengan pasatok kinanon. Oma namangalihod dami nasumurungi sudi keluarga. Leo ma Tuhan penghiburan sentot di purbadiami. Tung lasro hani keluarga na tinadikon inata tinditan nami. Sumuni ma Tuhan di masa kami yang manami pendita nami. Dalam satu sakramen. Oma mentong-zongi na posomi Tuhan marhidi di purbadiami. Pasat kami madaging dohot di nami puji pasangat magwar mo Tuhan. Sabot harion ng seliling na. Haleluya. Amen. Tuhan pengot kita naman Kristeno. Todo silani irohan nama ako. Kamu dia day bigan kana poso. Ay Kristus do hangu buat diaw. Laba nakamatayani ganit dia kana poso. Puji nama Tuhan. Haleluya. Saya mahita di sini kata ni kapten na tidak dia mengulu di sini dengan mengulu. Kemudian mati itu datang mati. Jadi mati mengulu pihita. Asal poseh hita tunggu kita di tangan itu Tuhan. Puji nama Tuhan. Haleluya. Tuhan dibatahan nama nokpaho. Tuhan Yesus Kristus nama kokopo. Dohoto di purbadia nama Johotu hurianai. Ima mangaramoti bakte ni bakte. Sahat rodi ari haheheon na boloni matanya kita. Ulahan namin dapat Tuhan berpangidwa Tuhan. Ina parjulo marujungolu ina namiong syaktongan ni dalas nasida nak syaktongan tongan uriani. Dilet kodo sa dani rawadihan. Kubakkehami mas swasana ringgani alan horong umuri. Mardame sonang dohami side. Baik hula-hula, baik katutur ng kasih solope, naraksanahon, kobar, tunang marujungolo, inanamyo. Marhiti siya ni nga Tuhan, tutok kang marpanigwat ko. Sa iswato madami na siya ko'y dumobi sude. Walau may amin, na pinasaha mi, inanamyo nung marujungolo. O matutong na dong dito nga tungan ng gas na siya, basta ko. Kosdoran namin Tuhan. Matakok kami Diyos,
tang dumatuin di peradian seperti ini. Kasaho mga ramotin bakte na kay maro sugo sung nandok ni ay ko tehro ni namate. Ganit yak kana ko siya. Maula ate mariho Tuhan, jalo matanyang na marita na mutuhan Yesus Kristus. Maula ate mariho rahmat do kita di kanyang hatokat kay. Aliya namin pinibigyan, saya pun bagi orang, saya rumah raja ulung, saya saud malam kami dibentuk konsumsi pinibigyan, dewa malam kami seluruh Indonesia Raya, saya sama dengan semua dari sana, hidup saya berdua satu kami, nah kami bertemu dengan baru kami setengah, hai hor menara Jawa, jod lagu, rodi aku sendiri midringna. Asin rohan itu at Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan di bata ama, dohot parsaoran nito di forberyaima, madungan hitam mulai sesedaryo, namanotong may sahat marodi sa liring-liring na haleluya, amen, benedicte kita. Sa itong mai manorohatino, roromane tuhatutano, di hari na perpudi tuhawatar tajala orang do di jolong sude adong di tanah napa sunat kero ditotok patar jala orang do jolong sude adong di tanah malas ni roha hita o sudi ale aring he onni Tuhan di maruluk puluk na tadiai talu si perjahati mo nang mo Tuhan Yesus Rajai perjahati puji mata Yesus sinong monangi rodi saleng nileleng nai makuling sarune ni porana diom nana lugu ida kata Yesus rotano maniko muka pano maniko muka doste pengulian namin amin siyan po na niya suhuson masalah serohang namin mariayan ang tordi namin disude akan naniula nimuna makikita kuriay non huwa takas do kami mulai senaro omak namion tu bagas namion sahat tu acara demi acara sahat tu tikyon tung ngotataro betu ingana perspekenani pugoto kami paselo jado hamok ka hamuna panguluan nami do padita nami di son amang parhalado nami bisa luhut nakka papena muna na tu kami dang tarbalos sami holan sidok mulai tu kami tu hamuna parhalado nami di pasu-pasu Tuhan mahamuna ditabay ma tu hamuna bisuk do habis taran lam turinggan na kuhari na nenengro ima huriat tapet tapos tanarong di lapanon saudara nami di hamuna padita nami dohot suri perhalado dohot jemaat neng tugu-tugu muna ima yang nakon nami di soal ka opu nami son nagabe pasidohot na sida laho manggulut para jauh di bata magiti huriat ta alani mengulak kita dan perbadanon mata koton nak kautung muna amuna paradu dami do apa jemaat nami saya tuhat teman nama ngiri kamu na di dalam asasata muna tu bagas muna pajupan nani holong ni roha muna di bagasan hai pason do las ni roha kami pindah tinggal di son totom kami di bagasan hai pason do las roha soni ma ata siat kami bonannya sudot hamuna para lorang nami buti ma